Жігіттер, ассалам алейкум. Қазір мен сіздерге көрсетемін. Телеграмда анандай бот канал бар, отрисовщик деген. Соған кіріп, Каспи, любой киви болсын, чек шығарып, чек дайындатып, өтірік чек дайындатып алуға болады. Соны байқау керек. Мысалы, басасыздар телеграмға. Мен группаны тауып қойғам, отрисовщик. Мысалы, тересін. Басасын менюді. Так, Каспи дейді. Каспи. Каспи не. Каспи баланс, перевод Каспи, V2, V2, перевод Каспи. Перевод Каспи. Системное время. Сағат 14:52. 14:52. Так, сумма. Мысалға там 23 000 теңге. Мысалға. Имя. Кім? Мысалы Абзал С. Абзал С. Осыған мысалы чек шығаруым керек мен. Өтірік жалған чек. Ақша жібердім деген. Шығарам. Пожалуйста. Абзал С 23 000 теңге. Ваш перевод совершен. Осыны аласың да чекті жібереді адамдарға, яғни бірдеме сатылу арқылы. Соған алданып қалмаңыздар. Міндетті түрде телефонға келген SMS-ті қараңыздар. Бұндай жағдайға тап болған жоқпыз әлі, бірақ Алла сақтасын. Сондықтан ескерген, білген жақсы.